Hola chicos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien el día de hoy. En este video estarán escuchando parte del texto que tengo planeado para la historia de mis personajes, en especial para la historia antigua, que entra en el personaje de Eric, pero como también entra en la era moderna de mis historias. Entonces también estará el personaje de Mark y el personaje de Camila, que vendría a ser yo. Así que espero que disfruten mucho de esta pequeña narración y sin nada más que decir, comencemos. Eric había heredado la piel clara de su madre, pero en él ese blanco se templaba con el calor sutil de Emilio. De pie, su figura recordaba a la de su padre, casi de su misma altura, más bajo que Alessandro, más alto que Dalía, Elín y Félix. Tenía un cuerpo armonioso, de espalda ancha, cintura fina, construido más para la elegancia que para la brutalidad. Se movía como alguien acostumbrado a mandar sin necesidad de alzar la voz. Su postura era siempre erguida, dominante, pero curiosamente tranquila, como si descansara dentro de sí mismo. Su cabello era una de las primeras cosas que atrapaban la mirada. Un naranja intenso, más brillante que el de cualquier humano, en el mismo tono de Dalía, como si el fuego del linaje hubiese elegido repetirse en él. Lacio, con vagas ondulaciones suaves como pelaje de animal, caía sobre él con docilidad. De niño lo llevaba largo, desordenado y suelto, casi salvaje. Igual que Elín, le llegaba a la mitad de la espalda y parecía un río naranja moviéndose cuando corría. En la juventud le creció aún más, deslizándose más abajo de las caderas. No tenía una melena exagerada, pero sí el volumen justo para que cuando inclinara su cabeza ocultara su rostro y buena parte de la espalda. Entonces comenzó a domarlo con trenzas múltiples, algunas finas, otras gruesas, a veces adornadas con plata u oro que brillaban cuando caminaba. De adulto lo acortó hasta los hombros. Los llevaban semirrecogidos o flequillos suaves, con mechones que caían sobre el rostro. Le gustaba adornarse. En celebraciones o noches importantes, su cabello se llenaba de pequeñas piezas de oro. Podía ser extravagante, pero nunca vulgar. Tenía esa clase de elegancia atrevida que solo poseen quienes saben exactamente lo que pueden permitirse. El rostro de Eric conservaba la juventud, incluso cuando el tiempo avanzaba. Tenía facciones andróginas, suaves pero definidas, el rostro de contornos claros, mejillas apenas rellenitas, pómulos suaves. La mandíbula estaba marcada, aunque delicada, lo justo para insinuar firmeza sin perder dulzura. La nariz, respingada como la de Dalía, le daba un aire de orgullo natural. Los labios, gruesos y bien delimitados, parecían siempre a un paso de una sonrisa irónica o de un comentario insinuante. Su expresión habitual combinaba una aparente seriedad con algo peligroso en la comisura de los labios, una chispa picarona, maliciosa, que hacía difícil saber si estaba juzgando o divirtiéndose a costa del mundo. Sus ojos eran otra herencia indiscutible del linaje, de un café tan naranja que resultaba imposible de confundir con ojos humanos, como ámbar líquido calentado por el sol. De niño los tenía enormes y llenos de curiosidad. Con los años conservaron las pestañas largas y la intensidad, pero se fueron afinando, adoptando una forma más rasgada. Su mirada era un arma en sí misma, inóptica, maliciosa, penetrante. Para quien él consideraba suyo era cálida, casi hogareña. Para el resto podía ser fría como un filo limpio. Cuando el linaje Calignis despertaba en él, esa mirada se volvía imposible de ignorar. El brillo de sus ojos aumentaba hasta tal punto que podía distinguirse en la oscuridad como dos brasas conscientes, y el color de su cabello parecía intensificarse, cargado de una luz interior. Sobre su piel se dispersaban pecas suaves en las mejillas, los hombros, la espalda y el pecho. De niño eran más marcadas, casi un mapa de constelaciones sobre su cuerpo, pero con el tiempo se suavizaron. Tenía algunos lunares dispersos en espalda y vientre, pequeños puntos que rompían el blanco. Al tacto, su piel era suave, sorprendentemente cuidada para alguien que no evitaba el esfuerzo físico. Su sonrisa era limpia, dientes blancos, colmillos más largos de lo normal. La dentadura había sido algo torpe en la niñez, remontada, desordenada, pero al crecer se acomodó casi de forma perfecta, dejando en él una sonrisa peligrosa, amable a primera vista, pero con un filo animal escondido. Sus muelas estaban ligeramente más puntiagudas y tenía un par de colmillos extra arriba y abajo. Aunque sus orejas eran humanas a simple vista, al usar su naturaleza híbrida se insinuaban rasgos de zorro, cierta agudeza en la forma, un ligero movimiento casi imperceptible cuando algo llamaba su atención. Algunas partes de animal como cola y orejas,
Sus pupilas cambiaban, podían ensancharse hasta parecer océanos cálidos o afinarse en una línea precisa, como las de un animal en alerta. Sus uñas eran más duras, crecían más rápido, y por eso solía llevarlas un poco largas, cuidadas, discretamente afiladas, no eran garras, pero bastaba una mirada atenta para saber que podían serlo. Su vista era más aguda que la de cualquiera a su alrededor. El mundo les llegaba con detalles que los demás simplemente no veían. En la edad adulta, su cuerpo guardaba pequeñas cicatrices, sobre todo en piernas y brazos, trazos finos, casi invisibles, memorias de entrenamientos, batallas, caídas que no necesitaban ser explicadas para entender que había vivido, luchado y resistido. Ninguna rompía su belleza, por el contrario, parecía que la reforzaban. Cuando Eric entraba en una habitación, el aire cambiaba. No hacía falta verlo, se sentía. Había en él algo de sombra noble, una presencia quieta, elegante, que no necesitaba levantar la voz para imponerse. Muchas veces permanecía en silencio, observando, midiendo, dejando que otros hablasen primero, pero cuando decidía hablar, su voz llevaba autoridad, liderazgo, seguridad. No era un grito, era una sentencia, inspiraba respeto, poder, calma y deseo. Daba la impresión de alguien a quien era fácil mirar, difícil ignorar e imposible olvidar. Su ropa, fuera del contexto que fuera, nunca renunciaba a la estética. Incluso en el hogar elegía prendas elegantes, pero prácticas, con un toque glamuroso que lo acompañaba tanto en batallas como en noches tranquilas. Le gustaban los tonos dorados, plateados, negro, blanco, violeta, beige, rojos y azules, colores que se veían aún más intensos sobre su piel clara y su cabello naranja. Amaba los accesorios, cinturones adornados, pulseras, aretes, anillos, collares y cadenas. Los usaba en la cantidad exacta que la ocasión le permitiera, como si cada pieza fuera un recordatorio de quién era y de lo que representaba. Eric era la mezcla perfecta entre salvaje y noble, entre fuego heredado y control aprendido, un hijo del linaje, un híbrido envuelto en la silueta de un hombre que parecía hecho para ser mirado y, al mismo tiempo, nunca comprendido. Camila tenía una estatura que la dejaba justo en un punto medio, lo suficiente para hacerse notar sin imponerse. Su cuerpo mantenía un equilibrio particular. Su parte superior era más delgada que la inferior, creando una silueta natural, pero no seguía reglas estrictas. Su postura cambiaba según el momento, a veces despreocupada, otras erguida, a veces relajada y en otras ocasiones un poco encorvada, como si su cuerpo funcionara al ritmo de sus emociones. Su piel era trigueña, sin llegar a ser muy morena, y contaba su propia historia, pequeñas cicatrices y manchas, lunares blancos esparcidos y brotes de acné en su rostro, su espalda y su pecho. Tenía un lunar muy visible en la mejilla y otros más dispersos por su cuerpo, pequeñas marcas que parecían parte esencial de ella. Su piel no era perfecta, pero tenía esa clase de belleza real que no intenta disfrazarse. Su rostro, ligeramente asimétrico, con un encanto que nacía justo en sus ojos redondos de un marrón oscuro intenso, transmitían más de lo que ella solía decir en voz alta. Las cejas, un poco rectas, acompañaban bien sus expresiones. Su boca tenía un equilibrio extraño, el labio inferior grueso y el superior fino, lo que hacía que cualquier intento de sonrisa elegante se transformara en algo torpe y amplio, pero genuino. El cabello era una de sus características más llamativas, castaño oscuro pero aclarado, en las puntas hasta un castaño claro en degradado. Le llegaba hasta las caderas, lacio por naturaleza, aunque ella lo sabía transformar. A veces lo dejaba completamente suelto, otras lo recogía de forma sencilla. Para ocasiones especiales lo llevaba crespo o con peinados más trabajados. Era un cabello un poco fino, pero suave el tacto y luminoso a la luz. Cada parte de su cuerpo tenía su propio carácter, hombros un poco anchos, que daban la impresión de estabilidad, brazos largos y delgados, elegantes en su propio estilo, manos de dedos un poco largos, uñas cuidadas, frías al tacto y un poco toscas pese a su apariencia delicada, cintura un poco marcada, sutil sin exageraciones, caderas algo estrechas pero proporcionadas a su figura, piernas cortas y algo gruesas, especialmente en comparación al resto del cuerpo, con una curva natural y rodillas juntas, espalda un poco ancha y un cuello largo y algo grueso, lo que le daba una presencia particular y única. Al vestir, Camila era un lienzo cambiante. Le gustaba experimentar colores, texturas, combinaciones inusuales. Nunca faltaban los accesorios como collares, pulseras, aretes. Pequeños detalles
que la hacían sentirse más ella. A veces se decantaba por cuero, mallas y negro, otras veces brillaba en vestidos y faldas coloridas, patrones vivos, rosas, azules, rojos y grises, que parecían contar facetas distintas de su ánimo. También tenía un estilo totalmente opuesto para el día a día, perezoso, rápido, funcional. Podía salir con el primer pantalón y camiseta que encontrara, o en casa usar shorts y una camiseta cualquiera, o incluso esos vestidos tipo pijama de abuelita que tanto disfrutaba por su comodidad. Su expresión natural era seria, con un dejo de melancolía en la mirada, pero cuando estaban con personas cercanas, algo se encendía, se volvía cálida, habladora, expresiva, como si una puerta interior se abriera. Su manera de relacionarse era compleja, reservada al inicio, poco sociable, pero profundamente cercana, incluso divertida cuando confiaba en alguien. Emocionalmente era más suave de lo que parecía, sensible, tranquila, prudente, pero también ansiosa consigo misma. Se exigía demasiado, se estresaba por cosas pequeñas, se presionaba sin necesidad. Podía ser un mar en calma para otros y al mismo tiempo una tormenta silenciosa para sí misma. Temía mezclarse con los demás y decepcionarse a sí misma. Camila era real, compleja, cambiante, con una presencia que no gritaba pero que permanecía, como esas cosas que se descubren poco a poco y no se olvidan. Mark tenía una estatura similar a la de Camila, un punto medio lo bastante equilibrado para que nadie lo confundiera con alguien imponente, aunque tampoco pasara desapercibido. Su cuerpo guardaba la misma estructura general que el de ella, con una silueta ligeramente más delgada, solo que en él todo parecía llevar un matiz más masculino, más anguloso, como una versión distorsionada de la forma en que Camila estaba hecha. Su postura era tranquila, perezosa, como si siempre estuviera a medio camino entre recostarse o levantarse. Había algo en él que insinuaba cansancio, incluso cuando apenas comenzaba el día. Su piel tenía un tono apenas más claro que el de Camila, aunque compartía con ella la misma textura real. Pequeñas marcas, lunares dispersos, manchas y acné. El mismo mapa imperfecto, solo que en él lucía más descuidado, como si no tuviera interés alguno en esconderlo. El rostro coincidía con el de Camila en muchos rasgos, pero alterado por una expresión distinta, casi opuesta. Ojeras más marcadas, ojos redondos y marrones oscuros, como los de ella, aunque en su mirada había algo que cambiaba todo. A veces transmitía orgullo, malicia y una especie de perversión. Otras veces solo mostraba fastidio y seriedad, como si el mundo entero le resultara un trámite molesto. Su nariz era recta, levemente respingada, y su boca mantenía los mismos contrastes que la de Camila. Labio inferior más lleno, superior más fino. Su cabello era castaño oscuro, igual que el de Camila, solo que más corto, cayendo apenas por encima de los hombros. Lo llevaba en un corte desigual, en capas desordenadas, siempre despeinado, siempre rebelde. Nunca intentaba acomodarlo. Prefería dejar que hiciera lo que quisiera, como si su propio cabello tuviera que buscar dónde pertenecer sin ayuda alguna. Su cuerpo conservaba la misma distribución anatómica que el de Camila, hombros estrechos para lo que se esperaría de un hombre, brazos largos y delgados, cintura marcada con suavidad, caderas estrechas, piernas algo cortas en comparación al resto, espalda ligeramente ancha y un cuello un poco grueso que le confería una presencia curiosa. Sus manos eran un poco más delgadas que las de Camila, pero igual de pálidas y frías, con uñas bien cuidadas que parecían contradecir su actitud desordenada. En cuestión de estilo, Mark era un contraste completo. Prefería colores opacos y oscuros, negro, gris, turquesa. En el día a día solía usar buzos anchos, pantalones holgados e iba sin camisa siempre que podía.
Le gustaba llevar encima collares, anillos, accesorios, taches, accesorios metálicos, todos plateados, nunca dorados. Para ocasiones especiales adoptaba un estilo más atrevido, casi provocador, mallas negras, prendas ajustadas, cortes reveladores que mezclaban sensualidad con cierta agresividad estética. En casa podía andar también de forma simple y casual, igual que Camila, aunque con un aire más descuidado. Su expresión permanente era seria y cansada, como si la vida le pesara más de lo que admitía, pero en el fondo se movía con una malicia silenciosa, un toque burletero y manipulador que aparecía cuando menos esperaba. Su presencia transmitía caos, una intensidad contenida que no terminaba de revelarse. Misterio, rebeldía, tensión constante, seducción y apatía calculada. Nunca sabía si estaba a punto de provocar un desastre o de quedarse dormido. Emocionalmente era un laberinto más complejo que su apariencia, observador, manipulador suave, paciente hasta límites extraños, salvo cuando algo lo irritaba, orgulloso, difícil de leer, controlador según el momento, celoso de manera silenciosa, emocionalmente intenso por dentro, aunque frío por fuera. Dependía de Camila de un modo que nunca admitiría. Irritable cuando algo no salía como quería, aunque la mayor parte del tiempo parecía indiferente. Su mayor miedo era, claro, ser ignorado por completo, quedar atrapado para siempre en el cuerpo de Camila sin poder manifestarse. Una existencia invisible, pero aún dentro de su caos tenía sus pasiones, pequeños faros que lo mantenían firme en sí mismo. Amaba la música, los videojuegos, dibujar con una concentración que parecía incompatible con su actitud descuidada. Eran sus escapes, sus maneras de sentirse real. Mark era una sombra viva, un reflejo distorsionado, un fragmento de algo oscuro y humano. No quería desaparecer ni quedarse en los márgenes. Quería ser notado, asegurarse que su presencia pesara. Existía para ser visto, aunque fuera a través del miedo, del fastidio o del deseo.